Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya foila cúrur mazé hoiyúm de, añára honókiyar ducmon no. Yar baade yó nizor koumoré nohói nohóiyoré, kessú nohói nohóiyoré, añára zindigi hóraf gorí felaiyum. Ekkán sis óile, tuñí ekkán sis deikkó, hádisor mazé asé. Tuñí yíanoré nohoór, héen hoilé tuáñttún guná óibo. Tuñí yíanoré dekíyoré nohoór, héen hoilé guná óibo. Hámaká dahái diya foribó, hoó foribó. Yían óilde Islam torikar bútottún. Yar baade añára e guruf iínoré ARSA hoó, ARSU hoó, Nobi Sinnar guruf hoó, ya Munna guruf hoó, ya Dahait guruf hoó, ya dóro, Islami Mahaz buli hoó, iínoré añára dahái nodi nodiyoré añára nize yó hóraf ói giyói, taráre yó hóraf banai félai. Zodi dahá ditam buli hórafi goré dé, héntu ruki aitó. Yían óilde foila cúrur topik. ARSAr uggúa komandoye, uggúa zimmadar zibá asé hé ehón already, íbaye hoódde, hítara 25,000 fuaindóre already training der. Already ki der? Training der de. Training fil asé. Hítara ARSAye 20wa fuaré training der de, foila cúrur mazé guri guri fuain, 16-17 bosóijja fuain. Bazu hodún loiye, hone diye. Bazu híndin dahár. Bazu hín diye din íbar uggúa cúkuriya zana ónkor. Cúñçi tuñçi daháiyoré foila din video gán viral gorí diye. Yar baade foroborti zaiyoré ki goijjé? Video gánoré kalar bodoli diyoré, ítarar mukór mazé abar mask diyoré ar uggúa video banai tullí. Te ela iín endilla óile, iín beggún fokkór ókkol, boóñt aigor de, boóñt, boóñr ókkol. Uggúa bodda uggúa dini alem, zibá Pakistanor mazé Injiniyar Mirza buli hoó. Ibá bicí sóiyoré asé de uggúa alem, sóiyoré asé de endilla uggúa imandar uggúa alem. Íbaré duniyaye bicí fosón goré. Ba, Pakistanor mazé híbaye boyan gorédde hoódde, zedún mujahidin buli hoi asé, ehónor zobanar mazé iín hoóde mujahid no. Endilla zodi sobut di faille, endilla zodi óre hítara mujahid buli hoiyóre mujahidor nam estemal goríyore, mujahidinor torika mozin no soliyóre, hóraf ham goríyore, bodmaci gorí, zena gorí, hóraf ham gorí, ar zonoré zulum gorí, ar zonoré toziya diyóre, ziíne mujahid buli hoiyóre mujahidin ókkolor nam foóñsa, híin mujahid no. Héndinoré faille duniyattú nestú nabud gorí felon, hótom gorí felon en hoódde. Te ehón aiyí añára main topic or mazé. Híbaye hoódde, siyar loredde, etolla añí ettókke lari lari hoilé ekká gom lager. Íbaye hoódde, Amir sáb íbaye, moloi sáb íbaye, 20,000, 25,000 fuain ítarattú training field or mazé asé. 20,000, 25,000 fuain training der. 20,000, 25,000 fuain dóri training dile abar tuñí refugee camp ottú, oinno oinno decóttu fuain ká dhakor? Tuáñrar eçe already fuain giyé de asé yar age. Ar ebbar noiya gorí dhakor de yíanor maáni ki? Ek lomborot. Dui lomboror mazé, yar age tuáñrar field or mazé, tuáñrar moidanor mazé zaibo buli hoiyóre, hodún bicí bicí Rohingyar fuain ókkol tuáñrar héçe giyé. Refugee ttún házar házar fuain ókkol giyé. Tuáñra mouka faila de thaim íbat. Ehón tuáñralla mouka nái. Ehón tuáñralla añí buzí de tuáñralla moot asé de. Noóile éilla kalla óito? Tuáñra zeéñtte gile hééñtte fuain ínoré kodor nógoró. Fuain ínoré izzot nógoró. Fuain ínoré tuáñrar gulam banai raikkó. Fuain ínoré tuáñrar gulam banai 3 mac, 3 mac. Yar bade refugee mazé komando banai diyó. Refugee mazé duniyar zulum beggún ítara goijjé. Goijjé né nógoré? Yar bade duniyar hósara ham beggún ítara goijjé. Duniyar gonda ham beggún ítara goijjé. Hodin ítara gorédde añárálla honó baza nái. En hoiyó tuáñra. Yakkán. Yar bade oinno oinno fuain ókkol, noiya fuain ókkol zaile, tuáñrar baforé átiyar diba, fuain ínoré átiyar nodiba. Ínoré zoñla hañsar sói gorá diba. Tuáñrar egana gucthí asé de, ínoré átiyar duwa duwa hanot diyóre fotó mariyóre tuliba. Hé? Noiya fuain zadi indinore átiyaror baic uddó faito no diba. Te tuáñrar eçe manúic zaibo né? No zaibo. Ek lombor yián, foila topic yián. Ehón tin lombor orgán hoi. Tuáñra uggwá soilo bossá far gorí no faredde hodún beçain. Bangladecor kemfottú háibolla soilo bossá far gorí no faredde hodún beçain. Tuáñra keéngorí ore dec loiba? Keéngorí tuáñra keéngorí átiyar zuraiba? Átiyar zurai faitta diya no zuro. Thiañ Ruáingar thiañ háiore dhek mari felaiyó, gili felaiyó. Házar házar Ruáinga, lokkó lokkó Ruáinga baár decóttu tuáñrare thiañ diye, lokkó lokkó thiañ diye. Thiañ ín tuáñra goijjó ki? Yáde kussú no goró. Yá abar noiya gorí ore Ataulláre zettór mazé dóri felaiyé, thiañ foicá zettór mazé bári mari giyói, noiya gorí ore ekkán plan goijjó de eri, mor kiyalor mazé. Plan yián yián eri, añára larar moidanor mazé fuaindóre training diren hoiyóre. Tuáñra hoor loi diyó de ARSA ye hoor finé de ín hoor ín military hoor de no. Hodún public hoor ín, civil hoor, normal hoor ín. Ek zura Bangladecor mazé 500 thiañ dóri fai ín. Military fucák hondilla, tuáñrar fucák hondilla? Tuáñrar fucák iye kalar íba loiyóre military dress maga no faro né? Tuáñra héndilla hodún dress kini di no faro de hodún beçain. Hoite hoite añára hoite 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 hoñtte 78-or mazé 16-17 zura anik hoor loila. Baade ya bosór noiya gorí ore 20-30 zura anik hoor loiyo. Hé, tuáñra mujahidin buli hoiyóre nam diye de yián uddá ni bul. Yián uddá sóiyi no de. Yar baade tuáñra honódin uggwá átiyaror dana, átiyaror gula, átiyaror honó ekkán sis kinnó de nái. Tuáñra honó ek dhahottú átiyar golai no faille, átiyaror gula kini no faille, tuáñra keéngorí 25,000 fuaindóre átiyar diba, gula diba? 25,000 fuain bad do, tuáñra 10,000 fuain banai faijjó né aijjó? Tuáñra hámica gal maro de, añárattú 50,000 fuain asé, 25,000 fuain asé. Yá abbar noiya gorí ore arekkán maijjó gal. Hé? Tuáñra 25,000 fuain loiyóre Mondu Busidongore kobza goríba hoddé eri. Tuáñra aró 15 bosór foijjonto faro no só. Tuáñrar hásilot ín loiyóre, tuáñrar totorika ín loiyóre, tuáñrar style ín loiyóre, tuáñrar zibá uggwá niki ham asé, híba cúndor no de. Híba thera de, thera de, híba rok beha de, híba zat behattú aiccé de tolla. Tuáñra añára ARSAre support gorí de fuain, ARSAre muhábbot gorí de fuain. Yíakalla tuáñrare endilla doro gorí gorí ore dahái de, sokto gorí gorí ore dahái de. Kiyólla tuáñrare dahái no dile tuáñrattú gairot no aiyé de, tuáñra begairot de tolla. Tuáñrar hísab Ruáingga koume zodi dile, boi holom fúrai zaibo. Hédun hísab tuáñrar asé. Hédun hísab. Tuáñra hísab di faribá né inor? No faribá. Edin eggúa fua eggúa, faltu mikká eggúa fua eggúa giya, sorry, giya gura mikká eggúa fua eggúa, eggúa feeling maijjé. Faltu mikká fua eggúa more ede share goijjé. Mui de hono feeling tiling no sóm. Hísab buli hoi feeling eggúar ki goijjé? Feeling banaiyé. Hodún viral óiye. Ho lak maincé saiyé, 2-3 lak maincé. Fua íba kúci óiye. Fua íbaye goijjé de torot dani tuáñra ham gorí no faro. Fua íbaye koumore ze message gán diye, endilla ekkán message uddá di no faro, tuáñra uggúa tonzim banaiyóre. Tuáñra nizoré nize mujahid buli hoi daba goró. Tuáñrare keéngorí ore añára izzot goittám, no cormaiyóre hotá hoitám. Añí honó group ore support no gorí, ehónor time or mazé. Kiyólla hoilé group e nizor hásilot bura de tolla. Walla billa tilla gorí de átiyar dóijje de fuainde, song gorí gorí biccác diye de, hítarar ottún ejazot no de de, hétolla hítara átiyaror gula fúçai no fare hoddé. Buijjó né? ARSA r fuainde endilla completely zuban loiyóre hoiyé de. Ítara record de asé añáttu. Tuáñra lorai no goillé, hátiyar dóri honó ekkán kessú no goillé, tuáñrattú ar hátiyar ke dóra foré, hátiyar ín besi besi óre Malaysia aizogói. Hátiyar ín Mogoré besi félo. Mog bagiré besi besi ulda Malaysia aizogói. Tuáñralla yián faida dekír dé. Tuáñralla ar honó faida no dekír. Honódin endilla gorí óre hoiyé dé hotá nái. Honódin honó uggúa koumoré Malaysia aiyó no hoi. Yá hoiyé dé kiyólla? Añára farattú fua uggúa hátiyar dóri óre baade hátiyar uggúa besi óre aigiyó. Hátiyar uggúa besi Malaysia aigiyó. Kiyólla hásilot endilla de tolla, ín to torika sóiyi no de tolla wa. Te tolla eddúr óile buzí faribá, aziyar video añí bicí lamba gorí banaitó no sair. Ei tará zibá uggúa niki boyan goijjé, boyan híballa buli ere añí ki banaiyí dé, video ibá banaiyí dé. Ei video gare bicí bicí share goríba. Hás gorí ARSA r bodda komando asé de ibáre eçé foóñsaiban. Eddúr óile kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Itará Mondu Busidongore azad goríbo hoór. Tuáñra azad goró, tuáñra azad goríba de añára aiccúm. Tuáñra añáráre yar agottú bicí bóñr di diyóre dhaikkíla. Kintu Malaysiattú giyé de fuain ín tuáñrar loi no boniyóre síra guruf banaiyó. Yar baade aró oinno oinno fuain zaiyóre kintu neeliyóre aigiyé. Ar no de za tuáñrar bútore muicáre hábaibolla, fukore hábaibolla, zukore hábaibolla. Tuáñrattú ostoro nái, tuáñrattú sóru saman nái. Tuáñra dhahaiti mahaiti gorí loiyóre hoggúa faiyé de ín dahó de bana añárar fottur mazé. Tuáñra honódin ekkán black marketottú honó ekkán baár decóttun honó sóru samana kinnó de yían nái. Háiyore gili félaiye eggúa boni giyói, ela hoódde ki gorí furu. Bekuf ókkol tuáñrar héndilla bekuf ókkol duniyar mazé nái edde. Tuáñrar héndilla átiyar dóijje de guruf ín nine óddilla bekuf, e duniyar kúlor mazé de honó insán nái. Báfi sóo giyóla. Eddúr óile kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.